Reynaldo Rey Fiesta Sentensiador Award. Search for a $1 million Amazing Story 2025. Dito'y Lagkip Di Napalabas. Anya, ti unayo, amang. Oh, taka ano pa ka nagbaling ka kang sulot, Lydia, ha? Tsak mamin unay na awatan, amang. Iso nga, ulitin niyo kuma. Ti ko na, gaputan na tayo mo ti inayo, ti asawak. Iso mang isang petak to ni ti may kaduwa nga inayo, ken may kaduwa nga asawak. Kasta ka di, amang. Wen, kahit kung agsisigpet kayo, kada kiti kakapsat mo. Kahit no tiyo makasinurutan ti agbalin nga asawak, makibukod kayo. Sumina kayo. Nagsakit nga panunutin kan lak amen manong nemi. Apaw nangit gaminen ditirigat ti panagbiag mi. Dito'y apayaw manong nemi nga nariingak nga nakaipas ngayan. Siyak ti may kadwa kada kaming opat nga kakabsat, siyak ti nauna nga babae. Ket siyam titawan ko. Inimatay dediinang manong nemi. Nakasaksakit, tinasapang nga muulila. Nga madaan iti kabsat nga manulay nga bulan ket matay ti ina. Nga siyak nga nauna nga babae. Siyak tinang tagibi iti burdek mi manong nemi. Sagid na kiasawa ni tatang iti sabali ket naulpit ka agsyuman. Nga dito di ka po na nga kaming opat nga kakabsat. Ngayon mo na nga anak, iti mo na nga ina. Ket limasin kami nga rod agsipod ta sa aming maanusan ti kinaranggas ti agsyuman kada kami. Nakapinpiman kami nga kakabsat manong nemi. Ket siyempre tapno lang agbiag kami mapang kami ti bantay, ngagpatok mamang ka magmula, itirik, gayang kam tugapasen. Kumporme di mabalim nga pagtagkadaan tapno lang adda, gilingan ti tiyan mi manong. Nasibot di adan sa bali nga pamilya, ti amami, awameten ti bibiyang na kada kami. Ma, isungay nagbasa kiti labentarya manon nemi awir ko, nagiti kakapsat ko. Gabata siyam, titawan ko, di mo ulilaak, kahit awanin ti sa bali nga mga sister ka nagiti kakapsat ko, nga da iti babae. Manong nemi nagpatinggak lahing iti grade 3. Grade 3 lahing tiya, nagpatinggak. Kahit siyempre, kada kami nga kakapsat, halignan, biyag na, ikalasag na. Gabuti sa story nga napasamak, iti pamilyami, manong nemi, 17, iti agsabat, tidalan mi, iti nagbaling nga asawak. Nasapak ang nakiasawa, nasapak nga nakidangadang, kadigiti panubok iti bihag. Nasapak manong nemi, nga nagpursigi, nga noan niyaman ti laban, noan niyaman ti karit di ti lubong, lumabanak. Ipursigik ti pa nagbaling kong ina, digitiya anak sa sarunumat nga anak mi iti asawa. Napanidi iti asawak sa Diyakan Luban, Laguna, tapno ang trabaho iti manungatawan. Siya kiti tinangisakad manong nemi iti pinagbiag mi nga gina. Ado nga rigat mi manong nemi dito'y apayaw, ket gapo iti kinarigat iti peace in order ado digitay tagarawar amang riribok. Napanunutan mi ti asawak, nga pumano dito awa, apayaw, kada mapadasan mi ti bakigasang gasat dito Ilocos Norte. Iti San Juan pasukin ni Ilocos Norte ta nagtarusan mi. Iti siyam, uno, pito pala idi nga anak mi. Naging ga, manong naming inadakdak kami dito Barangay 37, Kalayab, Lawag City. Siyam nga anak manong naming. 8 nga puro lalaki, ken may salaeng nga babae. Nga na babae, isu ti buradet.
Itrabaho dito asawak dito syudad manong naimi ket construction aging nga nakastre kakas gardener iti Port Ilocano dito syudad Tilawag. Intugot na kami amin. Nagipagnaed kami iti barracks dagiti obreros. Ngem gaputa madi nakalaka kabunpunapol mi dagiti obreros. Ito iso nga napanunutan mi iti asawak manong naimi tinangipasdek iti abong-abong iti baybay nga sakup manong naimi ti kalayab. Tapno ni kasta kat awan ti mangiparit kada kami nga mga petakder ti abong-abong tawamet dagami manong naimi. Ala inananusan mi manong naimi tinagbiag amarigrigat mapang makigapas makiraep dito di kalayab biti apaya iti mangato ken kabangay mga barangay napadpada sa mi pa tinapan nagkagapas na kiraep manong naimi sadya baras ding ras. Aging kamanong naimi nga dimteng ti maysa nga panubok iti biag mi. Helpasan damahanong naimi iti maysa nga panubok ti panagbiag mi iti 1991 di Bagyo nga uring. Gabot ti abong-abong layang manong naimi ti balami ti gid paybay. Diyos ko manong naitayab ti bubungan na. Lakay, anya taramigan tayon. Naitayab di bubungan ti abong-abong tayon, Ken. Hindi kami, naslap kami, naslap kami, nanang. Umay kayo, tagkikibit na yo. Awan timubat kumamang titikasid ka ng balik sa pagkamangan. Di na tayo baybayan nga po Diyos. Itayon, taon, tayon. Umay kayo, natin ko, kibit na yon. Umay kayo. Diyos ko, isalakan da kami. Ngem kalpasan mit kadi ti Bagyo dumteng tilinak ti panawen manong naimi. Wen dimteng tilinak ti panawen takalpasan ti Bagyo agkalma ti panawen. Ada ti grupo ti mamadre nga paspasyar idi ti igid ti baybay adda man ti anak ko nga ugas ti kaldero iti pilpilaw nga adda iti igid ti baybay manong. Dito ko nga muan manong naming nga digiti mamadre ket Italian. Hamang da iti Italian congregation ken adda iti kumbento na iti Vintar isuda ket coming iti Daughters of Divine Shield. Itan adda pa iya community da iti sango iti St. Joseph Parish dito Lawag, Madre Nazarena Damos Vintar Road Lawag ken Nabutas Lawag City. Nanang. Oh, apay anak. Adan dikit yung baon ni Hapot Diyos nga may mang tulong ka na tayo. Nay, iso to dikit yung mamadre. O madya tutulungan, nanang. Ay na, sapay ko mga rod anak. Sapay ko Diyos ko. Day 20 bunga ti kararag ko kunak. Nga malasatan mi amin nga panubok. Da kami nga agasawa ket masapul nga agpursigi kami. Saan kang nasubong ko? No may tiklab kami, bumangon kami. Isakad mi ti panagbiag mi. Kani karigatan mi kantinaran niya nga masakbayan digit anak mi. Tikang kanayon kong idawdawat ka na po Diyos. Sabi ko tamangitan nagka, iribang tulong ka na kami. Dagituyan manong naming nga mamadre, tinangrugyan ti amin, nga naadan kami ti barungan namnama. Gabutay di, tanamamuda kami akas dyan ti kasasad mi, kan kaadu digit anak mi. Mangmangdad namatan di bagas dilatas kanda dumapaya ka sa pulad mi manong aging ganging karida na isoda ti makamo iti panagbasa dagiti anak mi. Tengkay nangigan papagayam ket sumagmanulay nga pasat ti pagkasaritaan ni Lydia wenno Erlinda Penera Paligat iti Prok 5 Barangay 37 Kalayab Lawag City nga daytoy tinapili nga best letter
of the third week iti bulan ti Agosto. Iti programa tinga lagip tinapalabas dito Action Radio DCJ Silawag. Iti agtultuloy nga Reynaldo Ray Fiesta SENTENSIADOR Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babayan ka ni Reynaldo Ray Fiesta dito Honolulu, Hawaii. Kaya kasama tayo iti programa tinga lagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Silawag. Kat siyempre kasanungan nagbalin nga nangabak akasta third weekly winner ti pagkasalitaan ni LYDIA wenno Erlinda. Inday to ituloy ti pakabuklan ti pagkasalitaan na madamdama papagayam. Kahit kung ibalagip nga tingkay nangigan nga drama portion dato'y pagkasalitaan ni pagayam ting LYDIA wenno Erlinda. Dato'y akem nga LYDIA ket inakem ni Merlin Pascual Ruiz. Iti akem nga amang ken dadumapay ti asawa ni LYDIA kat tinumutibihang ni Manong Yung Anemi. Kahit may nga iti daytoy agundaway tayo ibalagip dagiti agkakadakkel nga premyo kada kitay nagsurat to nga uray kadakwada nga premyo nung mga bakda. Nukas pagkadigan tamang-tama kahit ang agbibuya dito page ni paring Ray Fiesta SENTENSIADOR Award page. Paki-like, paki-share dito yung video. Kaya saan kayo pa yung nakapag-follow iti page na paki-follow. Kaya no itimit YouTube channel tingkay pagbibuyaan. I-share yo, i-like yo, sa kayo ag-subscribe. Nukas pagkadigan, tas saan nyo pa nga na-subscribe dito yung YouTube channel ni paring Ray. No kasano nga nangabak, ituloy tayong istoryain papagayan. So, kadagitit 8 nga anak, siyam, kunak kuma 8 nga lalaki, ken may isang nga babae, nga anak da Erlinda, ken ti asawa na, papagayam, ket timulong, de kiti mamandre, akas ingkay nang iganitay. Dito inaudi, kas inaudi nga babae iso ti mo nga naggraduar kadakwada iso iti ununada nga ng tulong kadakwada nga kakapsat iti ligodan nga damang tultulong kadakwada ngayon intultuloy iti kiti agasawa nga Erlinda ken ti asawa na iti nagtrabaho ayan Gardiner iti Port Ilocano agsayot na pa iti bug iti bangus no kasta nga panagbawangos mapanda makigabas makiraep iti na dumapaset dito lawag ken pati pa ijay dingras papagayam ket nagtitinlulong digitoy nga kakabsat timulong dagiti mamadre nagtinulong dagiti agasawa nagtitinulong dagiti kakabsat aging nga nakapaggraduar da amin iti kinayat danuman pay sa nga kolehiyo amin eksipod ta Jack Mariro upat dagiti naggraduar iti college ken upat abuno limamet dagiti naggraduar iti vocational course. Ngimoren no vocational course ket napipindas dagiti nagbali nga nagtauden ti pamilyada. Yan. Ado ti nagunod da nga pamadayaw dagiti anak da ken kastameten dati pamadayaw amismo ti pamilyada gabuta nag first runner up iti model family iti syudad Tilawag kagayem ken kapsat data pa iti may nga nagunod ken babaen ti panagtitinulong da iso da itan tumultulong kadagitay nababan ti kasasada ta biyag panagtedda iti school supplies kadagiti pagadalan duwa nga pagadalan ni Jay Pudtul Apayaw nga nagkapuanda nga ikanda iti school supplies kanda dumapay nga food pack papagayam. Idi 2005 dito da nga nagsagaba panubok pa dito ti bihagda idi pumusay ti asawa ni Erlinda ang ama dagiti siyam nga kakabsat. No pa kasta nakalong out dalat ta babaen tinta pa nagtutulong panagtitinulong ken iti panaglonda ti GSIS dagiti nga kakabsat nadaan dati kabukbukodan nga lute ken nadandan iti napintas na talged nga balay nga saandan nga agakar-akar saandan nakaslaumang idi nga agakar-akar nadandan iti natalged nga family house.
Pinabudno na anda ka noon, naregaluan ni Erlinda iti Pajero. Nga pa nakalugan naman ten, di naman amog drive. No pagkasta ramidan na no ka, ket mga yap ti may sa kada kita anak na, wano apuko na, tapno mga drive ken ko na. Iti lang nabihit nga bulan ket 72 titawen ni Erlindan. Kaya nasawan, naragsak ti pamilya, ti giti anak na, naragsak isuna, iti siyam nga anak, iti 20 nga apuko, ken 6 nga apuko iti tuming. Kaya naglasatan da amin rigat, nagruna iti addada pa lang japayaw, kaya nagruna iti talagang sanda pa yung nakapagbaliki, kada kita rapaabda. Dito papagahim ti pagkabuklan, ti pagkasalitaan ni Lydia wano Erlinda Panera Paligat, iti Purok 5, iti Barangay 37, Kalayab, Lawag City. Iso tinapili nga best letter of the third week iti bulan ti Agosto. Idagtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2025. Papagayam ket qualified na ito para ti panakapili ti best letter of the month of August, wano panakapili ti 8 grand finalist. Kablawan tayo man di kang kanayin ngaglalike ag dingdingig ken nag-share ni Emerita Corpus iti San Francisco, California, Anita Pacruz sa taa iti Milpitas, California, Melma Guerrero iti Kuwait, Nilos Dumlao iti Wailoco, Hawaii, ni Flor de Lisa Fiesta iti Waipahu, Hawaii, Nuralin Perdido Tamala iti Bahrain, Leti Carbonel Tagabi iti Sarat ken iti Singapore, ni Tessie Serrano iti Macau, China, Melvin Agnalay-ngay ni Herson Kabugaw iti Nueva Ecija, Esperanza Escobar iti Paris, France, ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. iti Hawaii, Erlinda Stabilio iti Hawaii, ni Susan Rakipo, Elsie Marcos iti Canada, Remedios Aguilar iti Washington State, ni Rosida Ibosca iti Canada, kastawatan ka ni Release Ismael iti London. Thank you kada kita nagbuya. Sabi ko tagbubuya kayo tulata ang kanayon kada kita video nga ma-upload iti page ni Paring Ray ken iti YouTube channel na. Di pagayam nyo naman yung Nemi Ruiz. Thank you for watching.